Seorang istri yang nusyuz kepada suami, apakah masih wajib nafkah? Sedangkan suami meninggalkan istri tanpa kata talak atau cerai. Nyoe kheueh risiko nusyuz. Jeuet peue takheun basa Aceh? Geutambang, geupeuém lé lakoe. Yaitu geuwoe han, nafakah han geubi. Berarti hana wajéb. Jadi suami nyang ka nusyuz, seulama nusyuz hana wajéb nafakah dan hana payah woe dan hana payah tadeuk. Maknanya ureueng laén han jeuet geumeukawén. Di ateueh lakoe nyan hana wajéb nafakah, keucuali ka taat. Makna jih, ka lôn tobat daripada nusyuz, jinoe ka lôn teurimong droeneuh, neuwoe lôn bak lôn. Nyan meunyoe ka geuteurimong han geuwoe, berarti nyan ka nusyuz lakoe teuma. Ka balek nusyuz. Nyan meunyoe meunoe, ya. Ya. Nyan. Meuseu meunoe nyang teukeudi, ya, kan? Ya. Lakoe ka beurangkat hana peugah sapeue peurumoh. Keumudian peurumoh geuanggab droe peurumoh teukeuna teubiet barang kawoe, cuma cara. Meuseu idin ngon apa lakée, nyang teukeuna teubiet meuseu na keupeuntingan-keupeuntingan ban jeuet keu nusyuz, hana idin ngon hana apa lakée. Hai meunyoe ka hana pat lakée, meunyoe na keubutuhan udeb, nyan lagée bab ihdad. Ihdad ka hana jeuet tawoe teubiet ureueng inong, maté-maté lakoe ka hana pat kan, meunyoe ihdad ureueng inong, ha, ka maté, ka maté lakoe, hana jeuet teubiet. Dan gobnyan mantong dalam ihdad lakoe, seudangkan lakoe hana pat lakée idin laén. Jadi ureueng ka itiek lakoe, ka sapai ka ureueng inong ka maté lakoe, wajéb ihdad, hana jeuet teubiet cit u luwa, keucuali keubutuhan untuk pajoh. Sabab hana pat lakée idin. Lakoe ka maté, nyan lakoe ka ijak. Ha, meunyoe hajat nyan keuh lagée mita peue beuneung, jak bloe beuneung untuk dan mita rezeki. Di hajat.